Gobierno a decreta dia 6 di november como dia conmemorativo na eigenlijk na honor di Boy Ecury, pero ta un dia cu ta conmemora e resistencia e verzetstrijders di Segunda Guera Mundial, cu pa nos na Aruba ta personifica pa Boy, pero tin mas di heroe arubiano cu a bringa guera aki na Aruba y na Hulanda. Aki na Aruba defendiendo Lago, caminda tin un interes enorme pa nos tipo di gasolin pa e firefighters nan cu ta den guera. Awe nos na Santa Teresita pasobra nos a yama e siman di Boy. Nos a cuminsa cu lesbrieven cu nos a manda pa scol secundario y lesbrieven pa scol basico pa informa nos hobennan ken ta Boy, kiko ta verzet, kiko ta resistencia. Y nos a bin for di Hulanda cu dos hoben rubiano cu pasa den un casting, cu e conocido artista Paulette Smith, y el a train nan un par di luna pa nan perform e monologo cu yama E Heroe Lubida. Esey nos ta pasando den awo, Pierre Jourdain ta e actor, ya tardi ta yega Osvaldo Correa, y nos ta pasando diferente scol, combinacion di scol, ayera na Biblioteca Nacional Arubiana, otro siman dia 5 na Museo Arqueologico anochi, cu nos ta habri cu un exposicion pa nos culmina den dia 6 di november cu un programa hopi extenso, un programa di conmemoracion pasobra, entre otro, lo toca e cantica cu a composita na Corsou pa Palm y Pierre Lauffer, pa ora caha di Boy yega Aruba. E cantica a sona ora nan a baha caha di avion. Nos tin e biuda di Ted Schouten, cu a skirbi un buki cu yama Boy. Na aña 84, Boy a haya e groot un condecoracion hopi special pa hendenan cu a bringa den guera pa defende Hulanda. Y e groot kruis ey, su biuda y su muher tambe a entrega na Prome Minister di Aruba como pa nos, pa Archivo Nacional, como un, con un recuerdo di heraldia di Boy Ecury. Tambe tin monologo y tin discurso na ponimento di krans y nos ta spera cu e programa cu nos a haci, cu nos den tur diferente bario, diferente scol, e lo sirbi pa nos no lubida nos heroenan, e simbolo di su caracter. Mucho homber di 5 aña, 30, den un movement cu un resistencia na un pais caminda basicamente el a wordo discrimina y toch e ta keda nan y e ta muri pa motibo cu kier yuda hende cu ni conoce. Anto, esey ta e simbolo, esey ta e simbolo di heroismo, e simbolo di caracter fuerte cu hende manera Boy tatin. Anto, nos ta honra y nos ta conmemora desde dia 6 di november proximo pa eternidad.